Da ni'n tu hwnt o ffodus. Mae gyda ni gair Duw yn ein iaith ein hunain. Mae hwnna yn rhywbeth mawr, a dyn ni'n ddiolchgar iawn am bobl fel William Morgan yn y gorffennol. Daw'r darlleniad y bore yma o Efengyl Marc, pennod 5, adnodau 21 i 43. Na i ail-ddweud hynny, Efengyl Marc, pennod 5, adnodau 21 i 43. A'r testun sydd o dan sylw yw merch Jairus a wraig a gyffyrddodd a mantell Iesu. Gadewch i ni droi felly at yr hanes. Wedi Iesu groesi yn ôl yn y cwch i'r ochr arall. Daeth tyrfa fawr ynghyd ato ac yr oedd ar lan y môr. Daeth un o arweinwyr y synagog o'r enw Jairus, a phan welodd ef, syrthiodd wrth ei draed ac ymbil yn dair arno. Y mae fy merch fach, meddai, a'r fi'n marw. Tyrd ar ôd y ddwylo arni iddi gael ei gwella a byw. Ac aeth Iesu ymaith gydag ef. Yr oedd tyrfa fawr yn ei ganlyn ac yn gwasgu arno. Ac yr oedd yno wraig ac arni weidlydd ers 12 mlynedd. Yr oedd wedi dioddau yn enbyd dan driniaeth llawer o feddygon ac wedi gwario'r cwbl oedd ganddi a heb gael dim lles, ond yn hytrach mynd yn waith. Yr oedd hon wedi clywed am Iesu a daeth o'r tu ôl iddo yn y dyrfa a chyffwrdd a'i fantell, oherwydd yr oedd hi wedi dweud, os cyffyrddaf hyd yn oed a'i ddillad ef, fe gadd y iachau. A sychodd llydd ei gwaed hi yn y fan, a daeth hithau i wybod yn ei chorff ei bod wedi ei iachau o'i chlwy. Ac ar unwaith, deallodd Iesu ynddo hun fod y nerth oedd yn tarddu ynddo wedi mynd allan, a throes yng nghanol y dyrfa a gofyn, pwy gyffyrddodd am dillad? Meddai ei ddisgyblion wrtho, yr wyt yn gweld y dyrfa'n gwasgu arnat ac eto'n gofyn, pwy gyffyrddodd am mi? Ond daliodd ef i edrych o'i gwmpas i weld yr un oedd wedi gwneud hyn. Daeth y wraig dan grynu yn ei braw yn gwybod beth oedd wedi digwydd iddi, a syrthiodd o'i flaen ef a dweud wrtho'r holl wir. Dywedodd yntau wrthi hi, ferch y mae dy ffydd wedi dy iachau di. Dos mewn tangnefedd a bydd yn iach o'th glwy. Tra oedd ef yn llefaru, daeth ryw rai o di arweinydd y synagog a dweud, y mae dy ferch wedi marw, pam yr wyt yn poeni'r athro bellach. Ond anwybyddodd Iesu y neges a dywedodd wrth arweinydd y synagog, paid ag ofni, dim ond credu. Ac ni adawodd i neb ganlyn gydag ef, ond Pedr ac Iago ac Iowan brawd Iago. Deithant i di arweinydd y synagog, a gwelodd gynnwrdd a phobl yn wylo ac yn dolefain yn uchel. Ac wedi mynd i mewn, dywedodd wrthynt,
pam yr ydych yn llawn cynnwrdd ac yn wylo? Nid yw'r plentyn wedi marw, cysgu y mai. Dechreuasa'n chwerthin am ei ben. Gyrodd ynta i bawb allan a chymryd tad y plentyn a'i mam a rai oedd gydag ef a mynd i mewn lle oedd y plentyn. Ac wedi gafael yn llaw'r plentyn, dyma fe'n dweud wrthi, Talitha, cwm, sy'n golygu, fy ngeneth rwy'n dweud wrthyt cod. Cododd yr uneth ar unwaith a dechreuodd cerdded, oherwydd yr oedd yn 12 mlwydd oed. A thrawwyd hwy yn y fan a syndod mawr. Arroddodd edd orchymyn pendant iddynt, nad oedd neb i gael gwybod hyn, a dywedodd am roi iddi rhywbeth i'w fwyta. A bydd yr arglwydd yn ei ras yn helpu ni i ddeall ei air. Amen. Nawn ni droi yn ôl at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd dyn ni'n rhyfeddu o'r newydd wrth darllen dy air. Ac arglwydd dyn ni'n rhyfeddu o'r newydd pan dyn ni'n sylwi ar mawredd yr arglwydd Iesu Grist. Maddeia i ni arglwydd ein bod ni efallai yn orgyfarwydd ar rai o'r hanesion yma, ond arglwydd dyn ni yn gweddio y bore yma trwy pŵer y gair a phŵer dy lan ysbryd, bydde ti yn goleuon meddyliau ni i'r gwirioneddau mawr. Goleuan meddyliau ni felly arglwydd. Dangosa i ni o'r newydd yr Iesu. A dangosa i ni o'r newydd y groes, yr atgyfodiad, yr esgyniad, a tywalliad yr ysbryd glân, digwyddodd ar y Pentecost. Arglwydd, dyn ni'n byw mewn dyddiau sych. Mae yna gres heddi. Bydd rai ohono ni yn naturiol yn gweld e'n eitha anodd i rando heddi. Ond arglwydd galluoga ni i gymryd falle un gwirionedd allan o'r oedfa yma. Gwirionedd bydd yn newid efallai ein cerddediad gyda thydi. Arglwydd, dyn ni yn byw mewn dyddiau eitha anodd ar hyn o bryd. Dyn ni'n gallu meddwl am yr argyfyngau gwleidyddol sydd yna yn San Steffan o ran dewis prif weinidog newydd. Dyn ni'n gallu meddwl arglwydd am problemau arian sydd gyda llawer o bobl ar hyn o bryd gyda costau yn cynyddu. Arglwydd ni'n gallu meddwl am Covid. Mae Covid dal yn bla yn ein cymdeithas, efallai dim i'r un graddau, ond mae dal yn effeithio ar bobl. Arglwydd ni'n gallu meddwl hyd yn oed am y problemau sy'n gwasgu arno ni o ran ein bywydau o ddydd i ddydd. Efallai arglwydd mae'n gweddi ni yn syml. O arglwydd cofia'n gwlad. Arglwydd i ni yn gweddio bydde ti'n drigarog wrth ein gwlad ni. I ni'n gweddio bydde ti'n trigarog wrth ein teuluoedd ni. I ni arglwydd hefyd yn gweddio o ran ein bywydau personol ni. Bydde ti'n trigarog wrth ni. Ac y bore yma, os oes rai ohono ni efallai yn byr o'n freintiau, rod y ras cynhaliol i ni. Diolch arglwydd bod yna gras i gael.
Mae yna gras achubol sy'n dangos i ni'r groeswr newydd, ond mae yna gras cynhaliol. Ac i rai ohono ni y bore yma sydd angen nerth, derau mwy o nerth i ni. I rai ohono ni sydd angen llawenydd yn ein iachawdwriaeth, derau a mwy o llawenydd i ni. Ac arglwydd tua oer ein anghenion. Ond arglwydd mae yn briodol yn ogystal bod ni'n cyflwyno'n gwlad i ti yn ysbrydol. Arglwydd o ran bore yma, i ni yn gweddio dros pregethiad yr Efengil yn y dref yma, i ni gweddio dros pregethiad yr Efengil yn ein gwlad ni, ac i ni arglwydd yn naturiol yn gweddio bydde ti'n tywallt ysbryd glân yn helaeth ar ein gwlad unwaith o'r newydd, yn enwedig yn y capeli cyfrwng Cymraeg. Arglwydd bydd gyda ni felly, a derau yn agos ato ni yn awr. Os oes rhaid i rai ohono ni gwynebu amgylchiadau anodd wythnos yma, derau yn agos. A dyn ni felly yn diolch i ti am y fraint yma o gallu cyflwyno pob dim i ti yn heiddiant Iesu Grist. Yr un darllenon ni amdano yn y gair, ond yr un sydd heddiw yn reoli ac yn eiriol droso ni. Amen. Reit, nawn ni droi at yr emyn nesa. Nawn ni droi at yr emyn nesa. Frenin nef, sanctaidd un. Mab y tad yn byw yno fi. Geidwad mwyn, cyfaill ci. Nerth tragwyddol heddiw am byth. Rwy'n dod yn awr at y orsedd di. Sanctaidd un, mab y tad yn byw yno fi. Geidwad mwyn, cyddaill chi. Nerth tragwyddol heddiw am byth. Rwy'n dod yn awr a orsedd di. Ysognydd ni alla fi, ond roi fy hun ger dorsedd di. Fy ngwisg yw ei gawd erif, rwy'n byw i ti dy wysognydd. Gariad mawr yn ffyddlon i mi. Prynu enaid, talu'r pris. Dwy'n pechadur i gymod am byth. Dwy'n pechaethol i di. Ond roi fy hun ger dorsedd di. Fy ngwisg yw iawn derif, rwy'n byw i ti broblef rhywnydd. Maen nhw wastod yn dweud, os i chi
Ar fyr rybydd yn cael gwahoddiad i ddod i bregethu mewn eglwys. Gwnewch pwynt o bregethu ar trafferthion bywyd. A bydd pawb wedyn ni yn meddwl bod chi'n siarad iddyn nhw yn bersonol. Dyn ni'n edrych ar ein gwlad ni ar hyn o bryd, mae yna drafferthion. Pwy bysa'n meddwl bydde Boris Johnson yn dod i ben fel prif weinidog ymhen erbyn diwedd y mis? Wel, y rhan fwyaf y bobl siŵr o fod. Mae gyda ni problemau yn ymwneud â costau bywyd. Costau bywyd, costau byw hyd yn oed. Pwy fysa'n meddwl bydde'n pris olew, petrol yn codi gyment? Ar y ffordd lawr yma, bore yma, mae pris petrol yn Morrisons Aberystwyth yn 1.75 ceiniog y litr. Windy Corner, 0.59. Be arall gallwn ni siarad amdano o ran problemau? Covid. Mae Covid dal yn bodoli. Mae'n ngwraig i di dal Covid dwywaith. Wi'n athro ysgol. Mae bron pob disgybl wedi dysgu di dal Covid. Ond oherwydd bod fi'n negyddol o hyd, mae'n profion Covid fi yn negyddol hyd yma. Mae problemau trafferthion, a siŵr o fod, mae yna unigolion yn y gynulleidfa bore yma, a gadewch ni fod yn difrifol fan hyn yn mynd trwy problemau bywyd anodd ar hyn o bryd. A felly, wy'n credu un o'r pynciau mae modd siarad amdano yw trafferthion bywyd a pha mor anodd mae bywyd yn gallu bod. A mae rhywun arall yn dweud fan hyn, mae'n boeth heddi. Dyn ni yn y gres. Mae gwrando ar y pregethwr yma, mae'n anodd heddi. Beth yw ymateb fi hynny? Triwch chi pregethu yn y gres. Mae hwnna'n fwy anodd. Nawr, gadewch ni droi at y darlleniad y bore yma. Os oes gyda chi Beiblau, trowch gyda fi i Marc pennod 5, adnodau 21 i 43. Ac nawn ni edrych ar cychwyn fan hyn. Mae gyda ni diwrnod yn hanes yr arglwydd Iesu Grist. Sut mae Marc yn cychwyn fan hyn? Wedi i Iesu groesi yn ôl yn y cwch i'r ochr arall. Daeth tyrfa fawr ynghyd ato, ac yr oedd ar lan y môr. Daeth un o arweinwyr y synagog o'r enw Jairus, a phan welodd ef, syrthiodd wrth ei draed ac ymbil yn dair arno, mae fy merch fach meddai ar fi'n marw, tyrd a rod y ddwylo arni iddi gael ei gwella a byw. Ac aeth Iesu ymaith gydag ef. Dych chi'n gweld y sefyllfa hollol triennus fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod allan o'r cwch. Yn sydyn, mae un o bobl pwysig yn dod ato fe. Jairus. Jairus yw arweinydd mawr y synagog. Ond beth sy'n diddorol yw, mae pobl pwysig y byd, maen nhw hefyd yn cael bywydau llawn problemau. A dyma Jairus, arweinydd y synagog, dyw ei gyfoeth, dyw ei statws dyw e ddim yn amddiffyn o problemau bywyd.
A mae Jairus wedi cael, neu mae ar fi'n cael tragedi yn ei fywyd. Mae fy merch fach meddai ar fi'n marw. Tyrd ar ôd y ddwylo arni iddi gael ei gwella a byw. Mae merch bach Jairus, mae hi'n sal ac ar fi'n marw. Mae Jairus yn desperate, ond mae wedi clywed fod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyrraedd mewn cwch. A felly mae e'n penderfynu bydd e'n mynd at yr arglwydd Iesu Grist a goddyn iddo ef i achau ei ferch. Nawr mae gyda ni gwers fan hyn. Ydych chi'n gwynebu problemau mawr yn eich bywyd chi heddi? Fel pregethwr gwadd, wi ddim yn gwybod lot am beth sy'n digwydd yn eich bywydau chi. Ond allai ofyn y cwestiwn i chi, ydych chi wedi mynd a'ch sefyllfa sy'n gwasgu arnoch chi at yr arglwydd Iesu Grist? Mae Jairus yn mynd at yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n syrthio wrth ei drad. Mae'n dweud, tyrd ar ôd y ddwylo arni iddi gael ei gwella a byw. A be mae Crist yn neud? A gaeth Iesu ymaith gydag ef. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ymateb i Jairus. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrth Jairus, na i fynd gyda ti i achau dy ferch. Wy'n gallu gwneud gwirthiau. A felly mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd gyda Jairus i'w di. Mae gyda ni fan hyn golygfa hyfryd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn alluog i achau. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ymateb i deisyfiadau ei bobl. Chi bore yma sy'n dweud, sy'n pwynt cario ymlaen. Neith neb byth, neith sefyllfa fi byth newid. Dyma fel ma fe. Cerwch at yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, beth sy'n digwydd nesaf yn yr hanes? Mae'r arglwydd Iesu Grist a Jairus yn mynd at ti Jairus. Ond yn annisgwyl mae rhywbeth yn digwydd. Dyn ni'n licio trefn yn ein bywydau ni. Dyn ni'n licio trefn yn ein bywydau ni. Pan mae rhywbeth annisgwyl yn digwydd, dyn ni ddim yn licio hynny. Beth sy'n digwydd nesaf sy'n annisgwyl? Trowch gyda fi fan hyn i adnod 24. Yr oedd tyrfa fawr yn ei ganlyn ac yn gwasgu arno. Ac yr oedd yn wraig ac arni weidlydd ers 12 mlynedd. Yr oedd wedi dioddau yn enbyd dan driniaeth llawer o feddygon ac wedi gwario'r cwbl oedd ganddi a heb cael dim lles ond yn hytrach mynd yn wath. Yr oedd hon wedi clywed am Iesu a daeth o'r tu ôl iddo yn y dyrfa a chyffwrdd a'i fantell, oherwydd yr oedd hi wedi dweud, os cyffyrddaf hyd yn oed a'i ddillad ef, dde gaddw i achau. A sychodd llydd ei gwad hi yn y fan, a daeth hithau i wybod yn ei chorff ei bod wedi ei achau o'i chlwy. Ac yr unwaith, deallodd Iesu ynddo hun fod y nerth oedd yn tarddu ynddo wedi mynd allan a throes yng nghanol y dyrfa a gofyn, pwy gyffyrddodd am dillad? Dyn ni wedi sôn am Jairus, dyn pwysig arweinydd y synagog. Mae'r arglwydd yn mynd gyda Jairus i achau ei ferch. Mae Iesu wedi dweud, na i achau dy ferch. Wrth bod Iesu yn mynd at ti, Jairus,
mae yna tyrfa o bobl yn mynd gyda'r arglwydd Iesu Grist a mae'r tyrfa yn gwasgu yn agos, o fy tyrfa yn niferus. Yn y dyrfa, mae yna fenyw sydd â chyflwr hollol trienus. Yn y dyrfa, mae yna fenyw tlawd oedd unwaith gyda arian. Yn y dyrfa, mae gyda ni menyw, a does gyda hi ddim hyd yn oed enw arni hi. A mae hi wedi dioddau ers 12 mlynedd. Nawr, jyst dychmygwch hwnna. Dioddau ers 12 mlynedd. Wi'n cofio blwyddyn diwetha. Es i'n sâl blwyddyn diwetha, oedd gennau broblem llais, ac o rhaid i fi cael llawdriniaeth. O'n i bant o'n ngwaith am cwpl o fisoedd. Ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn anodd i ddelio gyda. Ond ar ôl cael llawdriniaeth a gwella, mae'm llais i bellach yn iawn. A does dim yn y bôn angen meicroffon arno fi. Nes i dioddau ychydig am cwpl o fisoedd. Ond dychmygwch dioddau o gyflwr am 12 mlynedd. Wi'n gwybod pobl sy'n dioddau cyflyrau am hirach efallai. Rai pobl sy'n gorfod dioddau yn dawel salwch meddwl. Rai pobl sy'n gorfod dioddau salwch corfforol. Mae'r fenyw yma di dioddau ers 12 mlynedd a mae di gwario'i arian. Mae hi wedi gwario'i arian ar pob math o triniaethau a mae hi bellach yn dlawd. Ond chi'n gwybod beth sydd gyda'r fenyw yma sydd mwy gwerthawr nag unrhyw arian? Chi'n gwybod beth sydd gyda'r fenyw yma? Mae gyda hi ffydd. A mae yna gwestiwn i ni fan hyn. Faint o chi fan hyn bore yma sydd gyda ffydd? Mae'r fenyw yma wedi clywed bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyrraedd y tref neu'r pentref. A mae hi'n dweud, reit, wi'n gwybod bod yr arglwydd Iesu Grist yn gallu iachau. Ac os byswn ni yn gallu dod yn digos agos ato fe ac ymestyn fy mraich a chyffwrdd ei fantell, byddai'n cael fy iachau. A dyma'r arglwydd Iesu Grist yn y dyrfa, mae hi'n ymestyn ei llaw, mae ei llaw yn cyffwrdd â mantell Iesu Grist, a mae rhyw bwer yn dod allan o'r arglwydd Iesu Grist, ac yn ei gwella o'i chlwy. Mae hi'n cael ei iachau mewn eiliad. Mae'r peth yn ryfeddol, mae yna gwirth yn hyn. Roedd gyda'r fenyw ffydd. Ond mae'r hanes yn odidog fan hyn, adnod 30. Ac ar unwaith deallodd Iesu ynddo'i hun fod y nerth oedd yn tarddu ynddo wedi mynd allan, a throes yng nghanol y dyrfa a gofyn. Pwy gyffyrddodd am dillad? Meddai ei ddisgyblion wrtho, yr wyt yn gweld y dyrfa'n gwasgu arnat, ac eto'n gofyn, pwy gyffyrddodd am mi? Ond daliodd ddi edrych o'i gwmpas i weld yr un oedd wedi gwneud hyn. Daeth y wraig dan grynu yn ei braw, yn gwybod iddi, beth oedd wedi digwydd iddi, a syrthiodd o'i flaen ef a dweud wrtho'r holl wir. Dywedodd yn dau wrthi hi, ferch y mae dy ffydd wedi dy iachau di. Dos mewn tangnefedd, a bydd yn iach os glwy. Dyna'ch eiriau fan hyn, ferch y mae dy ffydd wedi dy iachau di.
dos mewn tangnefedd, a bydd yn iach o'r glwy. Beth yw'r her sydd gyda ni fan hyn y bore yma? Efallai fel wedes i'n gynharach, un o'r heriau yw gofyn i'n hunain. Oes gyda ni ffydd. Efallai her arall yw gofyn i ni. Be dyn ni'n gwybod am ymestyn ein llaw mewn ffydd a chyffwrdd a mantell yr arglwydd Iesu Grist? Ydych chi'n gwybod am ymestyn eich llaw a cyffwrdd a mantell yr arglwydd Iesu Grist a teimlo rhywbeth o'i bwer ef yn dod i fewn i'ch bywyd chi? Mae yna ymestyn yn y ffydd Gristnogol. Mae yna ymestyn i gyffwrdd ar arglwydd Iesu Grist. A thrwy ffydd a trwy ras, teimlo rhywbeth o bwer ar arglwydd Iesu Grist yn cyffwrdd â ni. Beth yw'ch angen chi bore yma? Ai angen maddeuant pechodau? Newch pwynt o ymestyn a chyffwrdd yr arglwydd Iesu Grist a gofynnwch iddo ef dangos i chi o'r newydd Calfaria. Oes angen arnoch chi pŵer heddi. Ymestynwch eich llaw a teimlwch rhywbeth o nerth a thŵer yr arglwydd Iesu Grist yn concro'r bedd. Os angen sicrwydd arnoch chi, mae'r pethau yma yn bosibl. Be dyn ni'n gwybod am ymarfer ein ffydd? Be dyn ni'n gwybod am cyffwrdd o'r newydd ar arglwydd Iesu Grist? Os gyda chi ffydd, dyna chi gwestiwn. 1859, allai fynd â chi hanes diwygiadau yng Nghymru. Ond yn 1859, ble i ni fan hyn, yn y Niagara Falls, oedd yna dyn o'r enw Blondin. Chi wedi clywed y hanes yma o'r blaen? Blondin oedd e'n ddyn arbennig. Oedd e'n gallu gwneud rhywbeth wi ddim yn gallu gwneud. Oedd e'n gallu cerdded ar tightrope. Nawr dychmygwch y sefyllfa fan hyn. Dyma Blondin yn rhoi tightrope ar draws Niagara Falls. A be oedd e'n gallu wneud, oedd e'n gallu croesi Niagara Falls ar tightrope. A pan mae rhywun yn gwneud campau fel hyn, mae'r terfaoedd yn heidio. A felly pob dydd, dyma ble oedd Blondin yn croesi Niagara Falls ac oedd y terfaoedd yn gweiddi arno fe ac yn dweud Blondin, ti yw'r gorau. Ac un dydd, dyma Blondin yn penderfynu, reit, wi'n mynd i datblygu fy nghampau i ar y tightrope. A be oedd e'n neud? Oedd e'n cario pobl ar draws y tightrope yn Niagara Falls, ond un dydd, dyma fe'n dod â wilber. A dyma fe'n gwthio'i wilber ar draws Niagara Falls. Ac oedd pawb yn dweud, Blondin, y ti'n gret, ti yw'r gorau, i ti'n athrylith. A dyma Blondin yn mynd â'i wilber at y dyrfa. A dyma fe'n gofyn i un person, i ti'n dweud bod fi'n gret, ti'n dweud bod fi'n briliant, beth am i ti dod i eistedd yn y wilber yma a na i gwthio ti dros Niagara Falls? A be nath y person yna? Redeg i ffwrdd. Beth yw ffydd? Beth yw ffydd? Ond dweud wrth yr arglwydd Iesu Grist, a wneud i cario fi o'r byd yma i'r byd a ddaw. Ac os ych chi'n Gristio yn y bore yma, mae gyda chi'r arglwydd Iesu Grist sy'n gallu cario chi o'r byd yma i'r byd a ddaw. Os gyda chi ffydd,
Be ydych chi'n gwybod am cyffwrdd a mantell yr arglwydd Iesu Grist? Mae'r hanes yma, mae'r fenyw yma yn ymddangos yn annisgwyl. Mae'r hanes yma yn ymwneud â Jairus a'i ferch. Ond dyn ni di anghofio am Jairus a'i ferch. Dyn ni di mynd off ar trywydd. Ond mae Marc yn cario ymlaen. Tra oedd ef yn llefaru, daeth ryw rai o tu arweinydd y synagog a dweud, y mae dy ferch wedi marw, pam yr wyt yn poeni'r athro bellach. Ond anwybyddodd Iesu yn neges a dywedodd wrth arweinydd y synagog, paid ag ofni dim ond credu. Ac ni ydawodd i neb ganlyn gydag ef, ond Pedr ac Iago ac Ioan brawd Iago. Deithant i tu arweinydd y synagog, a gwelwyd cynnwrdd a phobl yn wylaen ac yn dolefain yn uchel. Ac wedi mynd i mewn, dywedodd wrthynt, pam yr ydych yn llawn cynnwrdd ac yn wylo? Nid yw'r plentyn wedi marw, cysgu y mai. Dechreuasa'n chwerthin am ei ben, gyrrodd yntau bawb allan a chymryd tad y plentyn a'i mam a rai oedd gydag ef a mynd i mewn lle roedd y plentyn. Ac wedi gafael yn llawr plentyn, dyma fe'n dweud wrthi, talitha cwm sy'n golygu, fy ngeneth rwy'n dweud wrthyt cod. Cododd yr eneth yr unwaith a dechrau cerdded oherwydd yr oedd yn 12 mlwydd oed, a trawwyd hwy yn y fan a syndod mawr. Be allwn ni weid fan hyn? Mae'r arglwydd Iesu Grist i delio gyda'r fenyw a'r gweidlyf. Wrth bod yr arglwydd Iesu Grist yn delio â'r fenyw a'r gweidlyf, mae yna bobl yn dod o tu Jairus a maen nhw'n rhoi'r newyddion i Jairus, y mae dy ferch wedi marw. Pam yr wyt yn poeni'r athro bellach? Dyma newyddion ofnadw mae Jairus di cael. Mae merch Jairus di marw. A mae hwn yn newyddion sy'n gallu torri rhywun. Oedd Jairus gyda ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, oedd Jairus yn gwbl hyderus bydd yr arglwydd Iesu Grist yn iachau ei ferch. A mae ferch yn marw. Mae Jairus yn cael newyddion ofnadw. Sut mae'r arglwydd Iesu Grist yn delio gyda hwn? Yw mae dy ferch wedi marw, pam yr wyt yn poeni'r athro bellach? Gad i Iesu Grist fynd nawr, sy'n pwynt. Ond mae Crist yn ymateb ac yn dweud, paid ag ofni dim ond credu. So be mae Crist yn dweud i Jairus? Paid ag ofni dim ond credu. Jairus, mae gyda ti ffydd. Paid roi lan. Jairus, mae gyda ti ffydd, paid roi lan. A rywsut fan hyn, mae'n digon hawdd weithiau i'r pregethwr siarad am cael ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ffydd sy'n ddigonol i gael ni o'r byd yma i'r byd a ddaw. Ond beth yw'r her sy'n gwynebu ni o ddydd i ddydd? Beth yw'r her sy'n gwynebu ni pan dyn ni'n gwynebu wythnos newydd? Arglwydd mae gyda fi ffydd, ond wy'n stryglo o ddydd i ddydd. Be oedd un o'r gwersi oedd rhaid i Jairus ddysgu fan hyn? Un o'r gwersi oedd rhaid i Jairus dysgu oedd bod yr arglwydd Iesu Grist gyda fe yng nghanol trafferthion bywyd.
Pan mae bywyd yn anodd, pan dyn ni'n gwynebu trafferthion, un o'r pethau sy'n mynd weithiau yw ein ffydd ni a'n hyder ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A beth sy'n rhaid i Crist dweud i ni o'r newydd yw, paid ag ofni dim ond credu. Beth sy'n digwydd nesaf yn yr hanes? Mae Crist fan hyn yn dweud, Adol 37, ac ni ydawodd i neb ganlyn gydag ef, ond Pedr ac Iago ac Iowan brawd Iago. Deithant i tu arweinydd y synagog, a gwelodd gynnwrdd a phobl yn wylo ac yn dolefain yn uchel. Ac wedi mynd i mewn, dywedodd wrthynt, pam yr ydych yn llawn cynnwrdd ac yn wylo? Nid yw'r plentyn wedi marw, cysgu y mai. Be mae Crist yn dweud wrth Jairus? Nid yw'r plentyn wedi marw, cysgu y mai. Dechreuas yn chwerthin am ei ben. Chi'n gweld, oedd merch Jairus wedi marw. Gyrrodd yn dau bawb allan a chymryd tad y plentyn a'i mam a rai oedd gydag ef a mynd i mewn lle roedd y plentyn. Ac wedi gafael yn llawr plentyn, dyma fe'n dweud wrthi, Talitha cwm sy'n golygu, fy ngeneth rwy'n dweud wrthyt cod. Cododd yr eneth fyr unwaith a dechrau cerdded oherwydd yr oedd yn 12 mlwydd oed. Dyma blef Jairus, oedd yn gwynebu tristwch yn ei fywyd. Ond diddorol nodi geiriau Crist fan hyn. Fy ngeneth rwy'n dweud wrthyt cod. Oedd Jairus, oedd arglwydd Iesu Grist gyda Jairus yn ystod trafferthion bywyd. Nath arglwydd Iesu Grist cymryd llaw yr eneth. A nath arglwydd Iesu Grist dod â hi nôl o farwolaeth. Fy ngeneth rwy'n dweud wrthyt cod. Dychmygwch nawr y sefyllfa. Menyw yn cael ei iachau o'i gweidlydd. Merch Jairus yn cael ei atgyfodi. Jairus yn meddwl bod y diwedd wedi dod, ond yr arglwydd Iesu Grist yn cyfodi ei merch. A dyna beth yw'r Efengyl. Mae e'n newyddion da. Rwy'n cytuno, mae e'n newyddion da. Yng nghanol holl trafferthion bywyd, mae yna newyddion da. A mae'r newyddion da yn gysylltiedig fan hyn, nid gyda atgyfodiad merch Jairus. Mae atgyfodiad merch Jairus yn gysgod o'r atgyfodiad mawr, sef atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dewch gyda fi at y sul cyntaf ar ôl marwolaeth Iesu Grist. Dydd Gwener y Groglith, arglwydd Iesu Grist yn cael ei groeshoelio. Y menywod yn mynd at y bedd i eneinio i gorff. Ych chi'n gwybod ar hanes? Mae'r menywod yn mynd at y bedd i eneinio i gorff. Allai mynd â chi'r hanes yn y gair fan hyn, Marc pennod 16. Wedi'r saboth ddynt heibio, prynodd Mair Magdalene a Mair mam Iago a Salomai per yr oglau mwyn mynd i'w eneinio ef. Ac yn fore iawn ar y dydd cyntaf yr wythnos a'r haul newydd godi, dyma hwy'n dod at y bedd ac meddent wrth ei gilydd. Pwy a dreiglau'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni. Ond wedi edrych i fyny, gwelsant fod y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd, oherwydd yr oedd yn un mawr iawn.
Eithant i mewn i'r bedd a gwelsant ddyn ifanc yn eistedd ar ochr dde a gwisg lais wen amdano a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau wrthynt, peidiwch ag arswydo. Yr ydych yn ceisio Iesu y gŵr o Nazareth a groeshoeliwyd. Y mae wedi ei gyfodi. Nid yw yma. Dyma'r man lle gosod asand ef. Dychmygwch y sul na. Y menywod yn mynd i'r bedd i eneinio corff yr arglwyddesu Grist. Ond beth daethon nhw ar ei draws? Angel yn cyhoeddi'r newyddion da. Y mae wedi ei gyfodi. Ac yng nghanol y gres heddi, yng nghanol trafferthion bywyd, newyddion yr efengil Cristnogol o hyd yw, y mae wedi ei gyfodi. Chi Gristion sy'n anobeithio heddi, gadewch ni fynd nôl at yr atgyfodiad a gadewch i ni ddiolch i Dduw yng nghanol holl trafferthion bywyd sy'n gallu'n gwynebu ni, bod newyddion y ffydd Gristnogol dal yn effeithiol. Pa newyddion sydd yna i'n dwy ni at y gwiredwr yn y lle cyntaf? Pa newyddion sydd yna i delio a'n pechodau ni? Pa newyddion sydd yna i helpu ni, i roi nerth i ni, i fynd mlaen pan mae bywyd yn anodd, a hyd yn oed pan ni'n gwynebu marwolaeth? Dyma newyddion arbennig. Y mae wedi ei gyfodi. Beth yw her y pregethwr, fi'n credu weithiau? Cael y gynulleidfa i gael bach mwy o llawenydd yn yr arglwyddesu Grist. Dychmygwch y llawenydd oedd yna pan cafodd y ferch ei iachau, neu pan cafodd y fenyw ei iachau o'r gweidlydd. Dychmygwch y llawenydd pan derbyniodd Jairus i ferch yn ôl. A meddyliwch am y llawenydd pan mae pobl yn sylwi o'r newydd fod yr atgyfodiad wedi digwydd a trwy pŵer yr Ysbryd Glân mae e dal yn effeithio ar ein bywydau ni hyd yn oed yng nghanol gres mawr Caerfyrddin yn 2022. Amen.